Revenez. Allez, sortez tous! Dégagez, sortez! Allez, allez! Allez, tout le monde sort! Allez, on sort! Oh, merci. C'est Vous avez bien fait de leur parler ainsi. la fureur depuis 6 mois et la voir tout à coup. Vous étiez là, madame? Je ne puis résister, Duc. Il faut que je serre cette loyale main si ferme et si sincère. J'étais là. J'écoutais avec toute mon âme. Je ne soupçonnais pas ce cabinet, madame. Personne ne le sait, c'est un réduit obscur que dans Philippe III fut résonne dans ce mur, d'où le maître invisible entend tout, comme un ambre. Là, je vis bien souvent Charles II, morne et sombre, assister au conseil, l'empire, son bien, où l'on vendait l'État. Mais que disait-il? Rien. Rien. Et que faisait-il? Il allait à la chasse. Mais vous, j'entends encore votre accent qui menace, comme vous les traitiez d'une haute façon, et comme vous avez superbement raison. Je soulevais le bord de la tapisserie, je vous voyais, votre œil, irrité sans furie les foudroyait l'éclair, et vous leur disiez tout. Vous me semblez seul être resté debout. Mais d'où avez-vous appris toutes ces choses? D'où vient que vous savez les effets et les causes? Vous n'ignorez donc rien. D'où vient que votre voix parlait comme devrait parler celle des rois? Pourquoi n'en étiez-vous comme eux était Dieu même? Si terrible, et si grand. Parce que je vous aime. Parce que je sens bien, moi, qu'ils haïssent tous, que ce qu'ils font crouler s'écroulera sur vous. Parce que rien n'effraie une ardeur si profonde, et que pour vous sauver, je sauverai le monde. Je suis un malheureux qui vous aime d'amour. Hélas, je pense à vous comme l'aveugle au jour. Madame, écoutez-moi, j'ai des rêves sans l'ombre. Je vous aime de loin, d'en bas, du fond de l'ombre. Je n'oserais toucher le bout de votre doigt, et vous m'éblouissez comme un ange qu'on voit. Hélas, j'ai bien souffert, si vous saviez, madame. Je vous parle à présent. 6 mois, cachant ma flamme, j'ai fui. Je vous fuyais, et je souffrais beaucoup. Je ne m'occupe pas de ces hommes du tout. Je vous aime. Oh mon Dieu, j'ose le dire en face à votre majesté. Que faut-il que je fasse? Si vous me disiez meurs, je mourrais. J'ai l'effroi dans le cœur, pardonnez. Oh, parle. Ravis-moi. Jamais un homme m'a dit ces choses-là. J'écoute. Ton âme, en me parlant, me bouleverse tout. J'ai besoin de tes yeux, j'ai besoin de ta voix. Oh, c'est moi qui souffrais, si tu savais. 100 fois, depuis 6 mois que ton regard m'évite. Mais non, je ne dois pas dire cela si vite. Je suis bien malheureuse. Oh, je me tais, je pars. Madame, achevez. Vous m'emplissez le cœur. Eh bien, écoute donc. Oui, je vais te lui dire, c'est un crime. Tant pis. Quand le cœur se déchire, il faut bien laisser voir tout ce qu'on est caché. Tu fuis la reine? Eh bien, la reine te cherchait. Tous les jours, je viens là dans cette retraite, t'écoutant, recueillant ce que tu dis, muette, contemplant ton esprit qui veut, juge, et résout et prise par ta voix, qui m'intéresse à tout. Va. Tu me sembles bien le vrai roi, le vrai maître. C'est moi, depuis 6 mois, tu t'en doutes peut-être, qui te fait par degrés monter jusqu'au sommet, où tu t'aurais dû mettre une femme à tomber. Oui, tout ce qui te touche à mes soins, je t'admire. Autrefois une fleur, à présent un empire. D'abord je te veux beau, et puis je te vois grand. Mon Dieu, c'est à cela qu'une femme se prend, mon Dieu, si je fais mal. Pourquoi dans cette tombe m'enfermer comme on met en cage en colombe, sans amour, sans espoir, sans un rayon doré? Un jour, que nous aurons le temps, je te dirai tout ce que je sais faire, toujours seule, oubliée. Et puis, à chaque instant, je suis humiliée. Tiens, juge, hier encore, ma chambre me déplaît. Tu dois savoir cela, toi qui sais tout. Il y a des chambres où l'on est plus triste que tant d'autres. Je ne voulais changer.
voir quels fers sont les nôtres, on ne l'a pas voulu. Je suis esclave ainsi. Duc, il faut, dans ce but, le ciel t'envoie ici. Sauver l'État qui tremble et retirer du gouffre le peuple qui travaille. Et même moi qui souffre. Je te dis tout cela sans suite, à ma façon. Mais tu dois cependant voir que j'ai bien raison. Madame. Dans César, je vous donne mon âme. Reine pour tous, pour vous je ne suis qu'une femme. Par l'amour, par le cœur, Duc, je vous appartiens. Je foi dans votre honneur pour respecter le mien. Quand vous m'appellerez, je viendrai. Je suis prête. Oh César, un esprit sublime dans ta tête. Sois fier, car le génie est ta couronne à toi.